Hai guys, what's up? Jumpa lagi dengan saya Asis Sugianto dari channel Aisyah Photowar. Video kali ini disponsori oleh Robocom dari bukalapak.com. Ini merupakan video unboxing pertama saya. Jika kurang pas dan masih ada kekurangan, harap maklum ya. Kali ini saya akan mengunboxing mic clip-on harga 15 ribuan dengan kualitas kece dan suara jernih. Mic ini saya beli di salah satu lapak di bukalapak.com. Nama lapaknya Robocom. Link lapak saya sertakan di deskripsi di bawah. Adapun barang yang saya beli di lapak tersebut antara lain mikrofon 3,5 mm, suara jernih plus clip on. Katanya sih cocok buat sebulean. Kemudian saya beli juga mikrofon untuk handphone, PC, laptop, suara super jernih. Katanya juga sih cocok buat sebulean. Yang berikutnya audio splitter. Ini fungsinya untuk menghubungkan jack audio ke laptop, PC ataupun HP kalian. Sebenarnya tanpa audio splitter ini mikrofonnya bisa digunakan. Cuman sekalian beli aja biar hemat di ongkos kirim. Yang terakhir kabel sambungan AUX audio jack 3,5 mm. Ini sih buat nyambungin kabel mikrofon aja biar lebih panjang itu. Berikut hasil dari rekaman mikrofon tersebut. Jika video ini bermanfaat buat kalian, silahkan bagikan ke teman kalian. Jika kalian suka dengan video tutorial ini, jangan lupa like video ini. Jika kalian ada pertanyaan, silahkan isikan di kolom komentar. Jika kalian tidak ingin ketinggalan video tutorial lainnya, subscribe channel ini. Dan sampai jumpa lagi di video tutorial berikutnya. Salam editing. Sekian dulu unboxing kali ini. Semoga di kesempatan berikutnya masih bisa unboxing lagi.